Elsku Faðir, endilega bara þeir sem vilja standa, þeir sem vilja sita, bara komin í lofgjörð saman. Elsku Faðir, þakka þér fyrir að þú ert hér til að mæta okkur. Þakka þér fyrir að við koma fram fyrir þig með allt það sem við erum. Með þakklæti og með vonbrigði og alveg sama hvað það er. Elsku Faðir sem við erum að takast á við í lífinu. Við komum fram fyrir þig, Drottinn minn, í lofgjörð og bæn. Draw me close to you. Never let me go. Lay it all down again to hear you say that I'm your friend. You are my desire. No one else will do. 'Cause nothing else could take your place. To feel the warmth of your embrace. Let me find the way, bring me back to you. You're all I want. You're all I've ever needed. You're all I want. Help me know you are near. You're all I want. You're all I've ever needed. You're all I want. Help me know you are near. You're all I want. You're all I've never needed. You're all I want. Help me know you are near. Help me know you are near, dear Lord. Help me know you are near. We love thee, we worship you. More love, more power, more of you in my life. More love, more power, more of you in my life. I will worship you with all of my heart. I will worship you with all of. I will worship you with all of my strength, for you are my Lord.
It's healing in your love. It's power in your love. Oh, it's power in your love. Thank you for your love, dear Lord. Thank you for your love. It's raining over us. Thank you, Lord. Thank you, Lord. We worship you, dear Lord. We worship you. We worship you, dear Lord. We worship you, dear This is the air I breathe. This is the air I breathe. Your holy presence living in me. This is my daily bread. This is my daily bread. Your very word spoken to me, and I'm desperate for you.
hiding place. You always fill my heart with songs of deliverance. Whenever I am afraid, I will trust in you. I will trust in you. Let the weak say I am strong in the strength of the Lord. I will trust in you. I will trust in you. Let the weak say I am strong in the strength of the Lord. You are my hiding place. You always fill my heart with songs of deliverance. And whenever I am afraid, I will trust in you. I will trust in you. Let the weak say I am strong in the strength of the Lord. I will trust in you. I will trust in you. Let the weak say I am strong in the strength of the Lord. I will trust in you. I will trust in you. Let the weak say I am strong in the strength of the Lord. Yes, the world will bow down and say you are God. Every man will bow down and say you are King. So let's start right now. Why would we wait? King of glory, fill this place. I just wanna be with you. I just wanna be with you. King of glory, fill this place. I just wanna be with you. I just wanna be with you. Yes, the world bow down and say you are God. Every man
I just wanna be with you. I just wanna be with you. Just stretch your arm to Jesus. Just stretch your heart. You don't have to lift arm. Just stretch your heart and your soul, your mind, every that you have. Just God want to meet you. He want to meet us. And open our heart and mind what God want to do now for us, for you. God have so special for each and everyone. So just stretch your heart to Him and open your heart. That is life-changing, to let His love fill you from bottom all over. That changes everything. King of glory, fill this place. I just wanna be with you, dear Lord. I just wanna be with you. King of glory, fill this place. I just wanna be with you. I just wanna be with you. King of glory, fill this place. I just wanna be with you. I just wanna be with you. So we sing hallelujah till you come again. I will dance in your presence till you come again. I will sing hallelujah till you come again. I will dance in your presence till you come again. I will sing hallelujah till you come again. I will dance in your presence till you come again. I will dance in your presence, dance in your presence, dance in your presence, dance in your presence, King of glory, fill this place. I just wanna be with you. I just wanna be with you. King of glory, fill this place. I just wanna be with you, dear Lord. I just wanna be with you, dear. I will sing hallelujah till you come again. I will dance in your presence till you come again. I will sing hallelujah till you come again. I will sing hallelujah, sing hallelujah, sing hallelujah, sing hallelujah. King of glory, fill this place. I just wanna be with you. I just wanna be with you. King of glory, fill this place. I just wanna be with you. I just wanna be with you. Hallelujah. He is King of glory. He is our Lord, and He will also be your Father. It came now after of again and again. He will be your Father. I say, dear Father,
Thank you, you will be our Father. Góðan daginn. Eftir smástund þá fer ég koma krakkarnir fram með mér og Ann. And a little bit, the kids are welcome to come with Dagny and Ann. En áður en við förum fram, þá ætla ég að fá að bjóða velkomna. But before the kids go, I want to welcome. Áður en ég segi það, bara foreldrar passið að taka tæmi. Yeah, and to all the parents, we would really appreciate if the kids do not take any phones or iPads in there, because we want them to connect. En já, við viljum bjóða ræðukonunu kvöldsins, dagsins. I want to introduce our preacher for today. Góð vinkonu minn, Kristal Martin. She's a good friend of mine, Crystal Martin. Búin að kynnast henni síðastliðna árin þegar við erum búin að vera að vinna saman fyrir Inspire kvennaráðsefnina. I've gotten to know her while planning Inspire Women's Conference for the past few years, right? Yeah. Yeah. Og þannig að við viljum bara bjóða hana hjartalega velkomna. Þið fenguð að heyra í manninum hennar fyrir 2 vikur síðan og nú fáðu að njóta þess að heyra í Kristal. So we just want to welcome you, Crystal. You got to hear from her husband Scott, 2 weeks ago, was it? No, or last week? Yeah, 2 weeks ago. And now we are blessed to hear from Crystal. Thank you. And kids, now you can go with Dagny. Thank you. Tack. I am so grateful for this community. Ég er svo þakklátt fyrir þennan félagskap hérna, eða, já. We are thankful. And as I look among you, I don't think we could have done Inspire without the I Am Center. Og þegar ég horfi svona hérna út, þá ég held að við höfum ekki getað gert kvennaráðstefnuna Inspire nema að hafa konurnar frá IAM. Many of you stepped in even at the last minute. Og margar ykkur komu bara alveg á síðustu stundu. Tara was one of our speakers. Ég var að tala þarna líka. And it was a beautiful time for our women and girls. Og það var svo The greatest gift for me with Inspire is getting to know people deeper. Even as I've gotten to meet Tenna and hear her heart and her love for worship and her love. Já, fljúa. Soar. I was thinking like soar, like ouch. I was like, wait. Oh, good. Gotcha. So today I'm actually doing a prequel to my husband's message 3 weeks ago. Þannig að nú kennsla mín hérna eiginlega svona partur 1 af kennslunum hans Scott sem var hérna fyrir 3 vikum síðan. These prequels are kind of becoming popular now in TV and media. Og við sjáum það eins og í sjónvarpsefni að þá stundum svolítið vinsælt að vera með svona hérna part 2 fyrst og svo part 1 á undan. The first time I was exposed to it was Star Wars. Og fyrsta skipt sem ég tók eftir var í Star Wars. I took my son to see Star Wars 1 Ég fór með son when he minn was a little boy. Við fórum þegar hann var yngri og fórum og sáum Star Wars 1. But I realized that 3, 4, and 5 had already been made. En ég vissi ekki að númer 3, 4 og 5 að það var búið að gefa þær út. And spoiler alert. Og hérna, spoiler alert. The cute little boy in Star Wars 1 og sæti litli strákurinn í Star Wars 1 was actually Darth Vader. var hérna Darth Vader. It was so sad. Og þetta var svo sorglegt. Já, But as Scott shared about the importance of loving each other, og eins og Scott deildi að mikilvægi þess að elska hvort annað,
showcasing the agape love of God og að sýna þessa agape kærleika Guðs as the most powerful way that we are going to reach Iceland for Jesus. og þetta kröftugasta leiðin sem að við náum að ná til fólks hérna á Íslandi As they see our love one for another, að þegar þau sjá kærleika okkar til hvers annars it will be powerful in their heart, minds, and ears. og Kristín Hanna, hún var að kenna litlu stelpunum And it was absolutely beautiful. og það var svo fallegt Those were the only two I knew. The only two in was Kristin Hanna and Esther. og ég þekkti bara Kristín Hannu og Ester But the little ones were so en cute. litlu stelpunar voru svo krútlegar And we were amazed and we thought it was so sweet. og við okkur fannst þetta svo fallegt að sjá But when we saw Esther, en þegar við sáum Ester Scott was the first one that found her on the stage because we were way up. og Scott, hann tók eftir henni strax við vorum svolítið langt í burtu He said, "That's Esther. og hann sagði, þarna Ester That's who we came to see." þarna hún sem við erum komin til að sjá And our heart kind of jumped for joy. og hjarta okkar svona bara tók kipp Like she's ours. og hún tilheyrir okkur You know, that's how Jesus thinks about each of us. og þannig hugsar Jesús okkur öll He has a special love for each of us. hann með svona sérstaka ást til okkar And this agape love that we think of and we talk of, this God's love, og þessi svona agape kærleikur sem kærleikur sem kemur bara frá Guði is most closely related to a love of a parent to a child. Þetta svona, já, það náskilt að þetta svona kærleikur sem að foreldri ber til barns Now, as humans, our love is imperfect. og sem mannfólk að þá kærleikurinn okkar ekki fullkominn But there is something in the heart of most parents og það eitthvað svona í hjörtu foreldras hjá flestum foreldrum that says, of all the children in the world, sem segir bara af öllum börnum í heiminum I pick you. ég vel þig And when Tenna was mentioning about he wants to be your father, og þegar Tinna var að tala að hann vill vera faðir okkar he wants you to know og hann vill að þið vitið that in all the children of the world, yes, he can pick all of us, but he picks you. að þó svo að hann getur valið bara öll börnin í heiminum og þá velur hann samt þig It tells us in 1 John 4:19 og það stendur í fyrsta Jóhannes brefi 4:19 that we love him because he first loved us. að við elskum því að Guð elskaði okkur að fyrirbræði So this radical love we sing about and we talk about þannig að þessi kærleikur sem við erum að syngja og tala is a reaction to God's love. svona viðbragð við kærleika Guðs Those of you who are parents, þið ykkar sem eru foreldrar do you remember the first time your baby put their little arms up to you munið í fyrsta skipti sem að barnið ykkar svona rétt út hendurnar and til your ykkar heart is delighted og hjarta ykkar bara fullt af kærleika because you've spent years feeding that baby af því að þú ert búin að eyða alveg mörg ár í að næra barnið with basically no thank yous. með ekkert þakklæti frá barninu My baby was one of those criers. barnið mitt var svona eitt af barnum sem að grét rosalega mikið Scream. já, hann Yes, öskraði screamers. So bad that as my kids grew,
Það var svo mikið að þegar að börnum mín voru að vaksa. People would hand me their baby to hold. Fólk rétti með barnið sitt til að halda. And I have a little post-traumatic stress. Og ég fékk smá bara svona áfallaraskyn. Scream, scream, scream. That's all I knew. Því ég þekkti bara endalaus öskur. But guess what? I love you when you did it. En ég tók samt þessa ábyrgð. And I stayed up all night. Og ég var vakandi margar nætur. See, that's the love of God, the Father's love toward us. Það kærleikur Guðs til okkar. He stays up all night with you even when you don't appreciate it. Hann getur verið vakandi með þér bara alla nóttina þó að þú takir ekkert eftir því. But when you, like we did in worship, En eins og þegar við vorum að lofa hann í lofgjörunni, put your arms up to him að setja hendunar okkar upp til hans in reaction to his love. og að bregðast við kærleika honum. Oh, think of what it does to our Father. Og við getum ímynda ykkur hvað það gerir bara í hjarta hans. And we have to be careful Og við þurfum að passa okkur because sometimes as we grow, og stundu þegar við erum að vaksa. we think, oh, God has to deal with human trafficking. Guð hann þarf að sjá stóru mál eins og Oh, mansal all those problems in the Middle East. og öll þessi vandamál í Miðausturlöndum. I'm okay. Ég allt í lagi, I'm fine. ég mun að I'll lifa. be okay. Ég verði alveg í lagi. You're your Heavenly Father's child. Þú ert barn Guðs He understands human trafficking and he's sad about it. og hann skilur það sem í gangi með mansali og hann hryggur yfir því. But he's still ready to reach out to your need. En hann samt alltaf tilbúin að He's mæta ready to þörfinni love you. og hann tilbúin að elska þig He's ready to show himself faithful to you. og hann alltaf tilbúin að sína þér hversu trúfastur hann þér. He's ready for you to react to his great love. Hann tilbúin að þú bregst við hans kærleika. The scripture tells us that as the Father has loved me, so I love you. Which scripture is that? Já, 15:9. 15:9, já, ég hafi hér. Já, ég hef elskað ykkur eins og Faðurinn hefur elskað mig. As the Father loved Jesus, Jesus loves us. Eins og að Faðurinn elskaði Jesús, þá elskar Jesús okkur. And then later he says, if you love me, you will keep my commandments. Og seinna segir hann ef þið elski mig, þá munið þið fylgja boðurum mínum. Now, in a Christian walk, keeping his commandments Á göngunum með Guði að fylgja boðurunum hans is not simply just doing the right thing. Ekki bara svo einfalt að bara gera alltaf réttu hlutina. It is a reaction to God's love. Og það alltaf þetta stöða viðbragð við kærleika Guðs. God loves me so much. Guð elskar mig svo mikið He's done so much for me. og hann búinn að gera svo mikið fyrir mig. What he did on the cross was magnificent. Og það sem hann gerði á krossinum var bara stórkostlegt. And if you weren't here when Tada spoke, Og þið voru ekki þegar ég talaði, you need to go listen þá þurfið- online to her message about the finished work of Christ. Já, þá getið þið farið og hlustað á það það sem að Jesús búinn að gera á krossinum. Because what he did on the cross for us is enough. Af því það sem hann gerði á krossinum fyrir okkur, að það nóg. It is enough to stake your whole life on. Og það nóg til að leggja lífið niður fyrir, já. And it's enough to die a martyr's death in order to honor. Og það nóg meira sett til að heiðra þannig ef maður þarf að missa, já, leggja líf sitt að veði. Okay. But as he finished the work on the cross Og- in an act of the greatest love this earth has ever seen, Og þegar hann kláraði verki á krossinum, og þetta bara magnaðasta kærleiksverk sem að heimurinn hefur séð, he paints his love in our life every day if we awaken to it. hann málar kærleika sinn í líf okkar. Ég veit ekki hvernig að útskýra það. Hold on, let me translate Yes. it better. Hann málar kærleikan í líf okkar ef að við erum meðvituð það. Já. And- Og leifum það, já. And as he paints that love, our heart reacts, Og þegar hann að mála þennan kærleika í líf okkar, þá bregst hjarta okkar við. wanting to honor God with all of our life. Og við fáum þrá að við viljum heiðra hann með allt líf okkar. I like to think of this transformation into the image of Christ. Og
mér finnst gott að mun eftir svona umbreytingu í ímynd hans Krists, which is walking from that experience of his love að fara frá sem sagt að upplifa kærleika hans to a mature follower of Christ. og færast úr þessari upplifun og fara í að vera þroskaður fylgjandi Krists. As Scott mentioned 3 weeks ago, Eins og Scott talaði fyrir 3 vikum, when we say yes to Jesus, þegar við segjum já við Jesús, our lives just don't immediately change and we become perfect little Jesuses. it doesn't know, að þá gerist það ekki bara strax að við verum strax bara fullkomin og alveg eins og Jesús. Was it your daughter that has the little stuffed Yeah, she has Jesus? him there. Okay, we all need a little stuffed Jesus. Það já, bánsi hérna af Jesú og við þurfum öll eitt svona. We are being transformed into his image Og við erum að umbreytast í hans ímynd, where his love is more noticed in our life. þar sem að við byrjum að taka eftir kærleikunum hans í lífin okkar. This process I like to call discipleship. Og þetta ferli finnst mér gott að kalla það að læra að lifa sem lærisveinn. There's not really an Icelandic word for discipleship, so Sounds good. but I got it, já. You did Að verða fantastic. lærisveinn, já, já. Another way to say it is moving from the milk of the Word of God Og við getum sagt á þennan hátt líka að færast frá því að nærast bara á mjólkinni úr orði Guðs to the meat. í kjötið. 1 Corinthians 3:2 says, "Brothers and sisters, I could not address you as people who live by the Spirit, but as people who are worldly, mere infants in Christ. I gave you milk, not solid food, for you were not yet ready for it. Indeed, you are still not ready." Í 1. Korinthubréf 3:1-2 Ég gat ekki, systkin, tala við ykkur eins og við andlega menn, heldur eins og við menn sem sjá ekki nema sjálfa sig, eins og við ómálga börn í Kristi. Ég gaf ykkur mjólk að drekka, ekki fasta fæðu, því að enn þoldi þið það ekki og þið þolið það jafnvel ekki enn. It's okay when we first come to Christ that we need the milk of the Word. Og það allt í lagi þegar við fyrst erum að kynnast Jesú að við þurfum mjólkina í orðinu. And the people around us lovingly feed us that milk, and God Almighty. Og fólki í kringum okkur og Guð líka, það nærir okkur með mjólkinni. But babies are exhausting. En börn eru mjög þreytandi. And Amen. a church of spiritual babies Í kirkjunni þegar við erum með fullt af andlegum börnum, will exhaust your leaders þau munu þreyta leiðtogana mjög fljótt and exhaust your pastors. og þau munu þreyta pastorana So fljótt. that's one reason Þannig að það er ein ástæða why it is so important that we grow in maturity. að það er ein ástæða fyrir okkur að það er svo mikið að við vöxum og við þroskumst. Yet the milk is important. En mjólkin er mikilvæg. I remember as a young girl, Ég man þegar ég var lítil stelpa I was 14 years old. og ég var 14 ára My gömul. parents were the pastor of the church I attended. Foreldrar mínar voru pastorar af kirkjunni sem ég var í And I just always followed Jesus and loved my parents. og ég bara fylgdi Jesú og elskaði foreldrar mína. But at 14, there was a speaker Þegar ég var 14 þá kom gestapredikari who was talking about baptism of the Holy Spirit and speaking in tongues. og hann byrjaði að tala skírn heilasanda og að tala í tungum. It was something I really wanted in my heart. Og þetta var eitthvað sem að ég fann að ég þráði. I understood the scripture that there was power and this was a special gift. Og ég skildi í orðinu að þetta væri kraftur og þetta væri sérstök gjöf. But I'm 14 En ég er 14 ára. and I didn't want to act Og strange. ég vildi ekki láta eitthvað svona skringilega. And sometimes I watched people when they spoke in their heavenly Og language. stundum fylgdist ég með þegar að fólk var að tala í tungum. Maybe they started jumping up and running around. Kannski byrjaði svona að hoppa og voru að hlaupa And I just remember saying, Jesus, I don't want to jump up and run around. Og ég sagði bara við Jesús bara, mér langar ekki að vera að hoppa og hlaupa hérna. Please let me just have this
quietly. Viltu bara gefa mér þetta svona á svona penan hátt eða, já, hljóðlega. But I did come up for prayer, En ég kom upp til fyrirbæna and I was thankful I didn't jump up. og ég var svo þakklátt fyrir því að ég fór ekki að hoppa upp og niður. But that night I went home, En það kvöld þá fór ég heim and I was laying in my bed, og ég var að bara lá í rúminu mínu and without me thinking, the Holy Spirit just started to flow in me, and I began to speak in a language I did not know. og bara áður en ég vissi að þá var ég bara, fann ég bara nærveru heila sanda bara flæða í gegnum mig og ég bara byrjaði að tala í tungum, eitthvað sem ég þekkti ekki áður. And not only did I have that special heavenly language that I had been longing for, Og ekki bara var ég komin með þetta tungutal sem að ég þráði the Lord in all of his love, og Guð í öllum sínum kærleika, like giving milk to a baby, þetta var svona eins og hann var að næra mig með mjólk knew my heart. og hann þekkti hjarta mitt And I even feel the way he baptized me in his Holy Spirit og ég fann hvernig hann bara skýrði mig í sínum heila anda was his act of great love to me. og þetta var bara hann að sína mér hversu mikið hann elskaði mig And I've always been thankful for that special moment og ég hef alltaf verið svo þakklátt fyrir bara With þetta augnablik Jesus. með Jesú and that I didn't jump around like a pogo stick. og ég fór ekki bara að hlaupa einn út allt. So we grow from there, and then prayerfully we grow and are able to eat the meat of the kingdom of God. Þannig að við byrjum þarna þar sem að Guð er að næra okkur mjólki sinni en svo þurfum við að vaksa og það sem við þurfum að geta borða kjötið. I'm not sure I wrote this scripture down, so I'm just going to briefly mention, it's a very common Psalms 23. He prepares a table for us in the presence of our enemies. I think of that table as meat. Those of us who are mature can eat and feast at a table in the presence of our enemies and feel safe and secure. So Psalm 23, hvað er þetta? 23, 5. Þú býr með borð frammi fyrir fjendum mínum, þú smyrð höfuð mitt með olíu. Og hún var að tala að þetta borð sem að Guð, hann býður okkur á að setjast niður og að feast, að borða. Já, og þetta er fyrir okkur sem eru þroskuð. Þegar var hún ekki að segja það? Já. Yes. I don't think I got all of it, but yeah. Okay. It's okay. You said it's for the mature. Yeah, the mature the can, table. can sit at the table Okay, yeah. and eat the meat in the presence of our enemies. Þannig að þegar við erum komin á þetta stig að vera þroskuð í Guði þá getum við setið við þetta borð og borðað það sem að Guð er að gefa okkur og í nærveru óvinn okkar. Yes. When Scott and I started our mission work, we spent a lot of time in the country of Morocco. Þegar ég og Scott byrjuðum sem trúboðstarfi okkar þá eittum við miklum tíma í Marokko. A Muslim country with, at that point, almost a non-existent indigenous church. Og þetta var sérst muslimsk þjóð og það var eiginlega engin kirkja starfandi þarna. We put Bibles in a backpack Við settum biblíur í bakpókakar and would trek around the country and ask Jesus to let us know who to give one to. og við bara fórum bara í svona göngutúr og spurðum bara Jesú að leiða okkur að fólki And sem he að was við gátum gefið. always faithful to tell us who to give the Word of God to. Og hann var alltaf trúfastur að sína okkur hverjum við gætum gefið biblíuna til. But ministry in Morocco is heavy. En trúbóðstarf í Marokko er alveg svolítið þungt. The spirit of Islam is great. Andi Íslam er mjög sterkur And at times we couldn't even sleep. og oft þá bara gátum við ekki farið að sofa The call to prayer would be so loud, af því að það er svona bænakall í þjóðina það var svo hátt and Islam is so dark we could not sleep. og við upplifum bara hvað andi Íslam var mikið myrkur. But at one point, at the end of our trip in Og- Morocco, we were there about 3 weeks, Og við vorum þarna í 3 vikur og svona í lokin we were invited into the home of long-term missionaries. þá fengum við boð að fara að hitta trúbóða sem voru búin að starfa þarna lengi. And when we walked in the garden, Og þegar við löpum inn í garðin þeirra the heaviness of the Muslim world
lifted from our shoulders. þá bara svona lyfti af svona þetta svona þyngsli að sem við vorum að upplifa af þessum Íslam anda They had provided a beautiful meal for us. og þau bara buðu okkur í mat And we ate with a spirit of peace and rest in our heart. og við borðum þarna bara í friði og svona hvíld og við fundum þetta lyfta af okkur Now, one interesting thing og eitt svona svolítið athyglisvert is Ruth, who was an American but had lived in the Middle East for many years. að Ruth sem var þarna hún var amerísk og hún var búin að búa í Miðausturlöndum mörg ár She would greet you, say, "Hi, Tara," hún myndi heilsa þér svona hæ Tara but then she would start speaking kind of lowly in tongues, og svo byrjaði hún samt að tala bara svona mjög lágt í tungum always under her breath. alltaf bara svona stöðulega að biðja í tungum She understood in this country, og hún skildi að í þessari þjóð in order to eat at his banqueting table in the presence of her enemies, að til þess að geta að setja við mataborðið af mataborði Guðs svona háborð Guðs já, she was going to have to pay the price. þá viss hún að þetta myndi kosta hana And for her, it was constant intercession. og fyrir hana þá var hún stöðulega að biðja And she bought that for us. og hún svona ruddi veginn fyrir okkur You see, maturity buys a seat at the table for the babies. þannig að þroski í Guði það svona riðu veginn fyrir aðra til þess að koma og sitast við borðið And I got to sit in that rest that I did not purchase or I did not make. og ég fekk bara að sitjast í frið og hvíld sem að ég vann mér ekki inn fyrir That is what maturity looks like. og það það sem að þroski lítur út Maturity looks like loving our God, og að vera þrosku þýðir að elska Guð it also means loving ourselves. og það þýðir líka að elska okkur sjálf It means loving our purpose, og að elska köllin og tilgang okkar and it means loving others. og það þýðir líka að elska aðra So, how do we grow in maturity? þannig að hvernig vöksum við að þroskust við Discipleship, growing in maturity, happens every day. að þroskast og vaksa í göngunum með Guði það gerist á hverjum degi When I watched our little girls dance, þegar ég sá hérna litlu stelpun að dansa and I saw them cross their arms together, og ég sá þær svona fara með hendurna svona I saw Jesus, ég sá Jésu and my heart for love grew. og hjarta mitt bara hérna já óks The peace and the rest of God sat on my life, og ég fann bara svona frið og hvíld Guðs yfir lífi mínu and things start growing inside of us. og hlutinni fara að vaksa innan á We okkur call this spiritual formation. og við getum kallað þetta svona andleg mótun eða sem að Guð að móta okkur As we read our word, og þegar við erum að lesa orðið we get to know Jesus more. þá fáum við að kynnast Jésu meira Some of us may be called to fast. We get to know Jesus through fasting. og sum okkar hérna kannski kallið til að fasta þá fáum við að kynnast Jésu meira í gegnum föstu The leaders at the I Am Center leiðtóðin hérna í IAM are working together to help us grow in maturity. eru að vinna saman til að hjálpa okkur að vaksa og þroskast They are helping us become the type of Christians that can sit and eat meat at our banqueting table. og þau eru að hjálpa okkur að geta sest við borðið og borða kjöti sem að Guð vill gefa okkur And I pray each of you awaken to how He's doing it individually in your life. og ég bið fyrir því að allir hérna inni vera meðvitaðir hvernig Guð er að vinna í ykkur I was at Gullfoss, Gullfoss. Já. Gullfoss, last week, ég var hérna í Gullfoss í síðustu viku and there was a rainbow in it. og það var regnbogi And I was like, there is the power of God and the promise of God in one moment. og ég horfði bara á þetta og sagði vá þarna er kraftur Guðs og lofur Guðs á einni You mynd see, the Holy Spirit was maturing my heart og ég upplifði to bara look toward His power, to look toward His promise. og ég upplifði hvernig heilar andi var að hérna þroska bara hjarta mitt að Nature forms us. horfa á lofur hans og kraft hans Not because we worship nature, but because we worship the one who made nature. ekki það að við séum að tilbyðja sköpunina heldur að því að við tilbyðjum skaparan We also, as the Great Commandist tells us, we don't love others until we love ourselves.
Eins og æðsta skipunin segir okkur að við, what did you say, we don't? Until we love ourselves, loving ourselves Já, is also a part of maturity. Já, að geta að elska okkur sjálf, það líka svona ferli að þroskast. I don't think we understand how much shame and condemnation keep us from the love of God. Og ég held stundu að við skiljum ekki hversu mikið skömm og fyrirdæming getur halda okkur frá kærleika Guðs. You see those names that other people call you or that sometimes you call yourself. Og þessi kannski orð eða nöfn sem að aðrir kalla þig eða þú segir við sjálfa þig It's not what God calls you. ekki það sem að Guð kallar þig. And you have to start at what God calls you. Og við þurfum að byrja að vita hvað segir Guð þig, hvað kallar hann þig. Shame and condemnation and sin, Skömm, fyrirdæming og synd the main danger in these og svona megin hætta þar is not necessarily what they cause, ekki endilega það sem að þau gera, it's what they keep us from. það sem að þau halda okkur frá. They keep us from allowing the love of God to saturate our soul. Þau halda okkur frá því að taka á móti elsku Guðs og elska Guðs fái að bara eiga við okkur. Já. And we don't understand when we have places in our life that we don't love. Og við þurfum líka að skilja þegar við erum með svona staði í lífin okkar eða hjart okkar sem að við elskum ekki. It's saying I don't trust the creator who made me. Þá erum við raun að segja að ég treysti ekki skaparanum sem að bjó mig til. So loving ourselves is important to spiritual maturity. Þannig að elska okkur sjálf mjög mikilvægt til þess að vaksa og þroskast. Loving our purpose is also a part of spiritual maturity. Og að elska tilgang okkar rosalega, líka mikilvægt að vaksa og þroskast í Guði. He made us in his image in the garden. Og hann skapaði okkur í sinni mynd í to have garðinum dominion over the earth. til þess að til að ríkja yfir jörðinni. And we all have a part of that. Og það tilheyrir okkur öll. Another thing I love about the I Am Center, Og annað sem að ég elska I Am Center yes, is he's helping all of us find that peace that God has called us to step into, að hann að hjálpa okkur að finna þetta hlutverk sem að hann hefur fyrir okkur. so that we can corporately accomplish his will in our day. Svo við getum gert þetta í sameiningu, gert vilja hans. When I know what God is asking me to do, Þegar ég veit hvað Guð að biðja mig að gera, then I don't have to compare myself to anybody else, þá þarf ég ekki að bera mig saman við einhvern annan. because who I am is enough. Af því hver ég nóg. What God's created me to be is enough. Hver Guð hefur skapað mig til að vera nóg. It's more than enough. Og þetta meira en nóg. And the last is we love each other, which Scott unpacked well, so I think I won't speak more on it. Og síðasta sem að ég ætlaði að tala was that we love each other, but Scott talked about that. Scott talaði það. I'm Yes. sorry, there was a phone call coming in, so I was like, oh. Sorry. Oh. Go ahead. The problem we face in our road to maturity Það svona, getur verið ákveðin vandamál sem að við upplifum þegar við erum að vaksa í Guði. is that many Christians, especially those who found Jesus when we were young, Og margir kristnir, sérstaklega þeir sem hafa fundið Jesú þegar þeir voru lítil, we learn to perfect our outer selves og við lærum svona að fullkomna ytri, svona hver við erum, ytri hegðun, before our inner selves, áður en að við breytumst að innan, which creates fracturing. sem að býr til bara svona skekkjur. We watch people and what they do in church. Og við svona fylgjumst með hvað fólk gerir í kirkju. People raise their hand, so I'll raise my hand to look Christian. Fólk svona lyftur upp höndum, þannig að ég ætla líka að lyfta upp höndum af því að það kristilegt. People pray, so I'll pray to look Christian. Og fólk að biðja, þannig að ég ætla líka að biðja því að ég vil líta út fyrir að vera kristinn. People speak at church, so I'll speak to look Christian. Fólk talar í kirkjunni, þannig að ég ætla líka að tala svo ég get líta út fyrir að vera kristinn. And we don't realize that what's happening on the inside and what happens on the outside is very different. Og við áttum okkur ekki á því að það sem við erum að gera svona hegða okkur að utan og það sem að gerist innan með okkur mjög bara
já, það er ekki það sama. And people can go for years growing their outside without paying attention to their inside. Og fólk getur bara verið í mörg ár að bara hugsa þessa ytri hegðun og hvernig á að haga sér áður en að maður er að leitast eftir að breytast það innan. And this is often where religious abuse is rooted. Og þetta er líka eitthvað sem tengist já, þetta er svona gróður já, þetta er svona gróður umhverju þar sem að trúalegt ofbeldi getur átt sér stað, já, það þrifist. Yes. It is so important that this road of loving God, remaining in his love, that we check ourselves daily. Það er svo mikilvægt á gönguna að við séum stöðug í elsku Guðs og við séum að skoða hjarta okkar daglega. And none of us, not one person in this room, cannot be susceptible to it. Og það er ekki neitt hérna inni sem getur verið undanskilin þar. John, again, 1 John 4:8 says, Fyrsta Jóhannesar bref 4:8. Whosoever does not love does not know God, because God is love. Sá sem elskar ekki, þekkir ekki Guð, því að Guð kærleikur. That word to know Þetta orð að þekkja is mentioned hundreds of times in the New Testament. Minnst á bara alveg 100 sinnum í Nýja testamentinu. But there are multiple Greek words that are used for the English word to know. En það eru mörg grísk orð sem eru notuð yfir orðið að þekkja. In the scripture that I just read, whosoever does not love does not know God. Og þetta vers sem ég las, sá sem elskar ekki, þekkir ekki Guð. That word for know is ginosko. Þetta orð, gríska orðið þarna fyrir að þekkja ginosko in the Greek. Á grísku. I'm going to read the definition of it. Og ég ætla að lesa hérna skilgreininguna. This is a dynamic, active knowing that involves the intellect but also the soul. It is so deep and such a mystery. It is often biblically an idiom for sexual intimacy. It is a progressive, intimate knowing. Þetta er sérst lifandi og virk þekking sem felur í sér vitsmuni en líka tengist sálinni. Hún svo djúp og svo mikið leyndardómur að hún oft notuð í Biblíunni sem myndmál fyrir kynferðislega nánd og þetta svona stigvaxandi náin þekking. Mark 1:34 says, he would not permit the demons to speak because they knew him. Í Markusa Guðspjalli 1:34 stendur að hann leyfði ekki illum öndum að tala því þeir þekktu hann. The word know in the Greek is the word oida there. Og þarna orðið fyrir að þekkja oida. It addresses the domain of the intellect, study scripture to apply our intellect to the word of God. Og þetta vísa meira til svona sviðs vitsmununa, að rannsaka ritninguna og að beita vitsmunum okkar á orguðs. In other words, even demons know God. Og í öðrum orðum þá þekkja illir andar líka Guð. He's calling us to something so much deeper. En hann vill að við þekkjum hann á miklu dýpri hátt. And again, we can slip from ginosko, that intimate knowing love, og við getum farið frá þessu ginosko to oida og yfir í oida svona þekkingu if we are not living in a transformable mind every day. Og ef við erum ekki svona meðvita að leita Guðs á hverjum degi. Like the church of Ephesus. Eins og kirkjan í Efesus. As Revelations 2:4 says, this was a growing, thriving church. In fact, statistics say that in 100 years, 60% of the city of Ephesus was won for Christ through this church. So Ephesus was a powerful church. Okay, Efesus kirkjan var mjög kröftug. So 60%. 60%. 60% af borginni frelsaðist. But in Revelations 2:4, speaking of the church in Ephesus, it is said, nevertheless, I have this against you, that you have left your first love. En í Opinberubókinni 2:4 þá stendur þar Efesus kirkjuna, en það hef ég á móti þér að þú hefur fallið frá þínum fyrir kærleik. So we can slip from this
knowing, loving expression Þannig að við getum farið úr svona að upplifa og þekka kærleika Guðs to a second love, í svona annan kærleik which even the demons know. sem að illir andar meira sér þekkja. God is calling us to an active, loving, knowing relationship Og Guð að kalla okkur í svona virt samband þar sem að við þekkjum hann og náið where we walk into full maturity. og þar sem að við göngum inn í að þroskast í honum. So when people come out of the world and they come into our space, Þannig að þegar að fólk kemur frá heiminum og kemur í okkar we rými, have purchased joy for them. þannig að við erum búin að svona rifja veginn fyrir We þau have purchased peace for them. og við erum búin að eiginlega svona We kaupa have purchased gleði love for them. og frið og kærleika fyrir þau. And this cannot be counterfeit. Og þetta er ekki eitthvað sem er hægt að counterfeit, It is the að falsa eða, já. It is the only thing that will truly transform a people for Jesus is mature believers. Og þetta er að eina sem að mun hjálpa fólki að kynnast Jesú þroskaðir einstaklingar sem fylgja Krist. Now I am closing. Og ég alveg að vera búin. I have one more thing I'm going to share with you. Ég með eitt sem að mér langar að deila með ykkur. But as I do, I am going to ask Tina if you'll come up to the keyboard. Mér langar að beða Tinnu að koma á You don't need to píanóið. start playing quite yet because I'm going to just share a few more thoughts. Ég ætla að deila nokkrum hlutum, þú ert ekki að byrja að spila alveg strax. But I do believe today Jesus wants to fully saturate us with his love. En ég trúi í dag að Guð vill bara að við upplifum kærleika hans. If any of us have started slipping into that second love, Ef að einhver af okkur sem erum búin að fara svona yfir í þannan annan kærleika, he wants to pull us back. hann vill tóa okkur aftur He wants to nær pull sér. us back. Hann vill draga okkur He aftur nær wants to sér. show us how much he loves us. Og hann vill sína okkur hversu mikið hann elskar okkur. He wants to remind us that what the world says of us, like the little girl sang, Og hann vill minna okkur á að það sem að eins og það sem að it's heimurinn not segir what he says of us. ekki það sem að hann segir okkur. Amen? Amen. Amen. So I'm going to just share with you a few things that if you see these in your life, it may be a picture of you slipping from that first love into the second love. Þannig ég ætla að nefna nokkra hluti og ef þú tengir kannski við ykkur hluti þá gæti það þýtt að þú ert svona að fara á milli kannski í þessum fyrsta kærleika og yfir í svona annan kærleika. Já. First, we can over-identify with happiness. Fyrsta svona að við getum samsá okkur mikið við hugmyndum eða leiðum að hamingju. When happiness becomes our God, oftentimes we're slipping into second love. Þegar að hamingja verður svona guðin okkar þá erum við farin frá fyrsta kærleikanum. We need people to esteem us or think good of us. Og við svona þurfum að fá viðurkenningu frá fólki We care very much about our image. og við erum stanslaust að hugsa ímynd okkar. We may be constantly looking for affirmation Og við erum stanslaust að leita að viðurkenningu because we have not yet settled where all our affirmation comes from. af því við erum ekki ennþá búin að upplifa hvar öll okkar viðurkenningur kemur frá. When people don't give us what we want in the way of affirmation, Þegar að fólk gefur okkur ekki þessa viðurkenningu sem við viljum we often get mad or angry. og þá verðum við reið eða pirruð. And oftentimes if we're slipping into second love, Og oft þegar við erum að færa okkur yfir í hinn kærleikan we're eða frá fyrsta kærleikanum, já, we're very attached to things þá erum við svona mjög háð hlutum instead of í, the greatest one. í staðin fyrir Guð. I could keep going on and on because all of you know in your own life the things in which you start slipping. Og ég get nefnt alveg marga hluti en við vitum öll svona hluti sem að eru í okkar eigin lífi. How if you'll start playing Tenna? Authentic. What does that authentic love look like for you? Hvað þýðir svona authentic, svona sönn ást, ekta, já, My identity is fully hidden in Him. að auðkenni mitt bara gjörsamlega í Guði. Only He can make me who I am. Og bara hann getur gert mig að hverju ég I am free and unafraid. og ég frjáls og ég
hrædd I know there's enough love to go around, so I don't have to control it. og að ég veit að það nóg af ást og ég þarf ekki að stýra því I feel fully loved by Him. og að ég upplifi bara að ég sé elskuð af honum. I'm going to have Tenna play for about 3 minutes, Ég ætla að beða Tinnu að spila bara í svona 3 mínútur which is going to feel like a long time. sem kannski mun líða, já, eins og þetta sé langur tími But I would like us to close our eyes en ég væri til í að myndum loka augunum saman and don't try to fix anything. og In ekki your reyna að life. laga neitt Don't try to ask God what you've done wrong. ekki reyna að spyrja Guð hvað þú ert búin að gera rátt. I just want you to let God love you Ég vill bara að þú leyfi Guði að elska þig like a parent holds a baby. eins og að þegar að foreldri heldur á barni. I want you to spend some time in His embrace Ég vill bara að þið dvelji bara í faðmi hans and let Him whisper His love into your life. og leyfi honum að hvísla bara sinni elsku til ykkar. Amen. 3 minutes. Jesus just hold you. Just take a few minutes and respond. You can whisper it out, but just respond. And there is nothing that gets us quicker to loving God than thanking Him. Like that little baby doesn't know to thank his mom for loving him or holding him all night long. But hopefully when they get older and they're more mature and they can look back and they can say, hey, thank you. Thank you for caring for me. I want you to take a few minutes and thank Jesus. Thank Him. Mér langar að hvetja ykkur bara til að taka nokkra mínútur og að þakka Jesú og bregðast við kærleika hans. For what He's done personally for you. We're going to take 2 to 3 minutes for that. Við ætlum að taka bara svona 2 til 3 mínútur og bara að þakka Guði það sem hann hefur gert persónulega fyrir þig.
Jesus loves you so much. He loves me so much. Jesus, hann elskar þig svo mikið. He loves Iceland so much. Hann elskar Ísland svo mikið. He loves the people that are on hikes today Hann elskar fólk sem út í göngutúr í dag and are celebrating this beautiful weather. He loves them so much. og kannski að njóta þess að vera úti. Hann elskar þig svo mikið. And you growing in love for Jesus Og þið vaxið í kærleika fyrir Guð is the key to opening the hearts of Iceland for him. svona lykillinn til þess að opna hjörtu hérna á Íslandi. We're going to play the song Við ætlum að hlusta á þetta lag that our dancers dance to sem að dansararnir okkar dönsuðu við to end our time here. til þess að ljúka stundinni. And as that song goes forward, I just want us to stand, and if you can sing with it, but I just want this to be a declaration. I am who you say I am. Og okkur langar bara að við syngjum þetta saman og við játum út og lýsum yfir því að ég sá sem að Guð segir að ég sé I am your beloved. og ég sá sem að þú elskar I will follow your commandments because I love you. og ég mun fylgja boðorðum þínum af því að ég elska þig And I'm open to grow and to mature into everything that you've called me to be. og ég bara opin og tilbúin til þess að vaxa og þroskast í það sem þú hefur kallað mig til að gera. Amen. Amen.